GTM. Huh. Mi estis tie antaŭe kaj mi ne scias fakte kien iri do tiu pordo venas de ĉu mi povas montri ne mi ne povas montri mi ne havas musindikilon aŭ io tie do de ti ma antaŭe tie estas iu vojo ŝajne se mi ne scias ĉu mi povas iri tien ĉar ŝajne estas tiu tro ne ĉe la malsupraĵo de do mi devas lastfoje mi pensas ke mi iris suben nu suden mi diru kaj mi nur trovis tion post iom da tempo do ŝajne ne estas io tie sed mi ja devas iri tien iel estas tiu teleportilo sufiĉe proksima kiu mi fine prenis jes kaj mi trovis la sudan lokon antaŭe unue kiel sekura loko sekurejo mi devas ha fakte mi devas esti tie sed mi ja estis tie ĉu ne ne estas alia loko kun mortaj bovicoj ĉar tie ankoraŭ estas libro. Mi ne estis tie. Da, momento, mi volas kontroli. Fakte mi ne povas ĉu. Oh jes, mi povas tiel iri ĉi tien. Jes, do ĉi tie kondukas nenien kien mi ankoraŭ ne estis. Bone, do mi devas iri tien. Ups, oh! Tio ankoraŭ antaŭe ne estis malferma, ĉu? Eble tio estas pro... De kie vi... Wow! Aperis multae novae amicoi, sed mi esas secura citie. Mi povas batali de citie. Ah, sed ili esas proximae, tio esas mal facile. Mi usu tio. Mi ne povas trafi min, ciu? Ne. Bone. Citio esas mia due plei shatata armilo. Pro citiae situatio. Citio esis ciui? Ŝajne ja nu okej do tio estas fakte nova loko bone unue mi volas kontroli ĉu estas novaj malamikoj ĉi tie nun ie tiujn mi jam mortigis kaj tie ŝajne neniu okej bone okej. Okay, mi devas fali. Mi ja atendas danĝeron. Ah, bone, mi povas uzi tiun. Mi preparu tion fakte. Pretigu. Okej, jen. Jep. Tie ili estas. Okej. Jen. Okej, do por ĉi tiu armilo postulis unu pafo kun la libro prenis multe da kuploj sed ne por ĉi tiu ŝajne tio bonas ĉar mi jam ne plu havis tre multajn do mi uzu alian armilon dum mi serĉas sagojn ah fek ĉiam estas ovaĉoj lastatempe. Ok, mi devas forkuri iomete. Ĉu la tornado ankoraŭ sekvas min? Kie vi estas? Ah, mi ne proksimiĝas. Proksimiĝis, ĉu? Ĉar mi ne povas... Ah, jen tie vi estas. Ok, tiu feka... Akvo, ok, nun mi devas esti ĉi tie. Kaj la tornado sekvas min. Mi volas forkuri. Mi devas uzi... Ja, ne, tiun. Fakte... Tiun. Bone, nun mi havas... iom da tempo por batali dum... Oh, fakte,
tío, cráneo, puedas batalla contra la diablo, de mi puedas. Yes, oh, facta gia mortis. Tu tío no es así, fue. Eble prenis multa de damage por tío. Chitio armilo con la. La libro. Ah, mi neus utium. Ancora restas tornado, chune. Mi timas que tío y ancora iros al mi. Que a mi ne plus estas trevidebla. Nu, ok. Ok, shine mi estas secura. Ah. Ok, mi tuta attendis morti. Sed. Mi travivis. Kai jen nova loko. Ĉu tio estas tiu pordo? Ne, estas alia pordo. Kompreneble, ĉar mi estas en tute alia loko. Ĉu mi povas malfermi vin? Ne, vi simple estas. Estas iu super vi. Ok. Estas teleportilo tie. Kai estas diversaj teleportiloj fakte. Mi pas nur iri tien. Ok, estas nenio krom ĉi tiu pordo. Bone. Oh, kaj alia... io alia kiun mi ŝatus scii... Estas, ĉu estas iu maniero traduki el Esperanto en Esperanto? Ĉar mi scias ke oni tiam diras nu dum mi lernis Esperanton, oni tiam diris ke oni ne vere povas enspezi monon per Esperanto, do ekzemple tradukante. Sed nu de tempo al tempo ja aperas libroj. Esperantaj tradukoj de aliaj de libroj en aliaj de aliaj lingvoj, do eble ili ĉiuj estas senpagaj projektoj, mi ne scias. Ok. Mi estis bonŝance. Ok, ie tie estas vi. Virinoj, sed mi ne vidis ilin ankoraŭ. Estas blua pordo, ĉar mi jam vidis bluan ŝlosilon antaŭe, kaj ŝajne ankaŭ verdan. Ai, tie, afek. Tie ie estas virinoj, sed mi ne povas bone vidi ilin. Sed la kugloj iras supren, do mi devas trafi ilin. Tio sufiĉas. Iom da damaĝo tie. Mi tute ne povas vidi ilin, do mi ne scias ĉu mi trafas. Mi pensas ke mi trafas ilin pro la supreniro de la kugloj, sed mi ne povas vidi ĉu ili jam estas mortaj. Mi simple devas atendi ĝis ne plu venas kugloj. Mi supozas. Ne, mi uzu ĉi tion plu. Aŭ ĉu miaj kugloj trafas la... ne, ili trafas en... Ili trafas en la... En tiu ĉambro. Iras en la ĉambro. Sed estas malfacile eviti en... Pro tiu akvo, mi devas simple preterpasi kaj iri tien, mi supozas. Preterpasi kaj pafi. Kaj denove. Mi ja devas mortigi tiujn, ĉar... Nu, eble ne, dependas, eble se mi preterpasas tiun lokon, eble... Ah, sed verŝajne poste teleportilo kondukos min en tiun ĉambron, kaj mi estos tie en tre eta loko kun tiuj virinoj, se mi ne mortigas ilin antaŭe. Ili ancora ne mortas? Esas kiel tiu alia virino kiu prenis tion da kulo. Ah, mi vidas iun movon.
Pero mentalmente provo a uccidere un arma in un certo, io certo provo a trafile. Se mi ne tiro facile provo a svegliare, mi trafa sia stio trafis. O no, de nove. Ciò io restas? Mi penso che le mi successi, sed successi, sed mi ne tutte fidas di un... Ah, mi ne avas molte da... Ne resta sami molte da vivo. Fecca. Bene. Ah, fecca, per fare mai. Diavoli. Ok. Yes. E presca certe mortas di veri noi. Ok, bene. Ok. Oh, yes. Ah, oh, ti mi ha bisogno. Se abbiamo ancora ne vola su Zizin. Ok. Oh, mi... Ok, lo TS es alia loco. Por este GTS, mi penso que mi ne vola seguir tiendo. Ya mi shalti londo, por vas esti nova voyo y ETS. Mi preferas un me controli tion loco. Ok. Ok, dine mortigus min, se mi iros tien. Ok, ne esa secreta voyo tie, ye. No, mi simple iro tien. Tiu devas esti morta nun, ĉu ne? Mi pensas ke tiu dua... Ankaŭ tiu dua sago trafis ĝin. Jes, ok, do estas la verda ŝlosilo. Saluton. Oh, ok. Bone. Estas nenio krom tio. Mi pensas... No, fakte mi ne certas. Kontrolo iom pli. Ĉar mi scias ke mi povas esti povi esti tie, sed verŝajne mi estos tie. Nu. De tiu alia loko. Ne de ĉi tie. Do, okej, mi havas la verdan ŝlosilon, do mi povas iri tien.